Wastan titiang Komang Ayu Suningsih saking kelas 11 MIPA 1, jagi ngwacén puisi sané mamurda Siwa Grigo. Siwa Grigo. Lino segara mancuh, gunung nyibuh, sabeh wibuh. Angin buduh, geni ngipuh, endut ngluluh, alas lumpuh. Danu embuh, tukad tuh, abing runtuh, kapal labuh. Layuan lepah lepuh, ubuan sebah-sebuh, siuan campah-campuh, jagat sampun sepuh. Amunuka siwa murka griguhyang tuduh. Baya bencana ngrahina rauh. Manusa kantun saling kecuh, saling pupuh. Mamisah, mamisuh, mamusuh. Bincuh ngruruh, waduk resek penuh, ulian aluh tan pesu peluh. Aduh, kita damuh, makita capuh.